Ja, jeg står her sammen med formand for håndboldforbundet TAK, Carsten Olsen. Hvis vi lige vender tilbage til den her nuværende kamp. Ja. God intensitet i første halvleg. Hvad er din vurdering af kampen indtil videre? Jamen, det er to hold, der har respekt for hinanden og kender hinanden. Det er jo venner uden for banen, og så nu er de jo konkurrenter, det vil sige, der er noget på spil. Så der bliver jo gået til den, og ja, de spiller på de strenge, de kan, men de kender hinanden rigtig godt, så det er derfor, det er helt lige, tror jeg. Og der er meget på spil for de to. Det kan ikke nøjes med uafgjort resultat. Det er kun en sejr, der gælder for begge hold, for at beholde finalechancen. Ja, sådan er det. Det er det, vi kan lide, og det er det, de kan lide, og det er derfor, vi går til træning hver eneste gang, når vi er i den alder. Men sådan er det. Altså, det er en slags semifinal for dem fra nu af. Så det er vind eller forsvind i forhold til finalen, så det bliver spændende de sidste 30 minutter. Og tålmodigheden, den er ikke helt på plads endnu, kan man nok sige, at der er nogle angreb, der kun varer få sekunder. Er det noget, de skal snakke om i pausen? Altså, hvis det var mig, så ville jeg da i hvert fald gå ud og få styr på, hvem det er, der skal spilles op til, og hvor vi skal lægge vores angreb i forhold til, hvem det er, der dækker op hvorhenne. Men det er jeg sikker på, at trænerne de har godt styr på, og spillerne er også dygtige til at komme med god input, er jeg sikker på. Så må vi håbe, at hvert hold har en god slagplan, så vi kan få en spændende anden halvleg. Hvad kan vi forvente af anden halvleg? At det bliver tæt, og at det bliver afgjort til sidst, ligesom vi så i går, hvor det var meget intenst. Selvfølgelig kan den også vippe til begge sider, men jeg tror, det bliver lige helt til sidst. Okay, for at lige vende tilbage til, at i formiddags, der afholdt Grønlands Håndboldforbund, TAK, ordinær repræsentantskabsmøde. Og på sådan et møde, der er det jo, hvor I fastlægger, hvad det er for nogle ting, I skal arbejde med det næste valgår. Hvad er planen fra nu af? Altså, for det første så fik vi jo skiftet lidt ud i bestyrelsen. Vi har Lene Ravn Davidsen og Jørgen Isak Olsen, som har valgt at trække sig efter en kæmpe indsats, som de har lagt i bestyrelsen, og hvilket vi er super taknemmelige for. Og så er der kommet Gunnar Sørensen og Ralunga Christiansen, de er så kommet ind, og de skal jo så i arbejdstøjet og arbejde videre på den strategi, der allerede er vedtaget af klubber og bestyrelse i efteråret i 21. Så det er simpelthen bare i arbejdstøjet og blive ved med at fokusere på udviklingen af håndbolden for børnene. Det er bredden, vi skal satse på, og det vil sige, vi, som jeg sagde forleden dag, det der med at spille på tværs i børnehøjde, så vi kunne få masser af børn ind og have det sjovt med håndbolden. Det er strategien, samtidig med, at vi selvfølgelig skal have vores landshold op og ringe. Og hvornår kan vi forvente, at I begynder at høste af den strategi, I har lagt? Allerede næste sæson. Altså, det kommer til at gå hurtigt, tror jeg. Fordi vi har allerede målene, som vi har fået købt og fået, som bliver sendt ud til klubberne. Vi har allerede købt boldene, som kommer ud til klubberne. Det vil sige, allerede fra næste sæson, så bliver det sådan. Det vil sige, så alle børn, som har lyst til at prøve kræfter med håndbolden, de kan være med. Alle kan være med. Du skal ikke være super dygtig til håndbold, du skal bare være med og have det sjovt. Så derfor allerede næste sæson, så vil vi kunne se, at masser af børn kommer til. I forhold til sådan et senior-GM, der går der nogle år endnu. Men på den korte bane, der vil vi forhåbentlig kunne se nogle resultater ret hurtigt. Og der er også aktivitetsplaner for ungdomslandshold og seniorlandshold, som skal vise Grønland udadtil allerede i år, om ikke så lang tid. Hvad er planen fra nu af? Jamen, så planen er indtil videre, så er det jo senior herrelandsholdet og U20 drenge herrene, som skal i ilden i år, og U20 skal jo til Cuba her i slutningen af juli måned, og vores herrer skal jo også i en spændende kvalkamp om VM-pladser, så de er i fuld sving. Der er samlinger for begge to her lige om lidt, både U20 herrer og senior herrer, så de har et stramt program hen over sommeren, hvor de bare skal være der for at præsentere vores land på bedst mulig måde. Og når vi kigger fremad mod VM-kvalifikationskampen, hvad kan vores herrespillere, det er jo herrerne, der skal i kvalifikation i år. Hvad kan herrerne bruge det GM-slutspillet til? Altså, jeg håber på, at de bruger det til at gå til stålet, fordi de lande, de møder, de går til stålet. Der er ikke nogen, der kommer og siger: "Kom forbi her." Der bliver taklet igennem, så jeg håber på, at de lærer den her intensitet, og så kulissen her, hvor der er tryk på, der er masser af mennesker, der råber og skriger, det vil sige, de bliver hærdet på den måde, og det er det, de har brug for. Så det er det, de kan bruge de her kampe til. Så det håber jeg, de så får, de bringer med ind i træningssamlingerne også, at de kan gå til stålet, men uden for banen, der er de super gode venner, og det er det, vi altid har været kendt for i håndbolden. Og nu er begge to ved at komme ind på pladsen. Tak skal du have, Carsten Olsen, og fortsat god arbejdslyst. Jo, tak, tak. Tassa maannakkut unammissuusussat arsarfimmut, unammissuusut arsarfimmut isaalerput, taamaattumillu aamma sungiusaasuusut oqaaseqartilaartussaassallutigit mumereernermi minutsit 30 kingulliit qanoq atulersaarneraat paasinialaallassallutigu. Aajuna Nuummiut sungiusaasuat Tom Ostermann Søholm arsarfimmut isilerpoq. Tom Ostermann Søholm muminnermi målinik kiassutaasoqataasoq, kinguaraluarsinnarlusi angujartullattaavasi, qanoq minutsit kingulliit atussamaarpisigit? Tassa taanna isumaqatigiissutigisarput uterfiginiarsarivarput, ukua aallarluareernerini forsvarit inissisimanerput suli attornerullugu, attorpiartannginnatsigit angumerinngitsoortaqattaarlugit, taanna sukkaneruffigissavarput forsvarimi. Kisianni qummut suli sukkanerusumik ingerlassuugut. Saassussinerput anillaannissarput ataqqisariaqarparput, taavalu aamma målerfissagut målertaqattaarlugit. Taakkua ajorpallaannginnamik saassussinerput. Uani forsvarimi ajornartorsiornerulaaratta, unamminerup naajartornerani aallaqqaataanilu. Taakkua eqqumaffiginiarsarivagut. Unammilluaasi. Qujan. Aamma Aqissiarmiut arsartui maanna isereersimalerput. Aqutsisuat Akutaana Kreutzmann maannakkut unamminerup aallarteqqinnissaanut kissassertoq akornusulaarsinnaasuugutsigu. Akutaaneq unammineq naligiiffioqisoq, målinik kiassutaasuataasoq muminnermi minutsit 30 kingulliit qanoq atulersaarpisigit? Forsvari inissillualaariarutsigu, ukua kikitsunik målertut immaqa, qanormaa, allornermi ataatsimik nulaalaalaaqattaartuulaartigit. Kisianni taakku inissilluariarutsigit forsvarerluartorujussuusutut isigigaluarpugut. Taavalu angribimi ataatsit narluinnartut tigooqqaramigit måleriikkagut. Taakku taanna allanngulerniarparput. Unammilluaasi. Qujan. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Aakulu tassa unammisut piareerluinnarput. Carsten Olsenip uku unammisut ingerlanerat nalilersoramiukassut aamma pikkusoqataavoq. Taava tassa una utaqqisinnaassuseq nammineq sungiusaasuusuuguni eqqartugassami ilaanniissagaluartoq eqqartorpaa. Aamma una eqqartulaaripput tulliuttumi ullaap tungaa assammik arsartartut kattuffiat TAK ataatsimeersuarmat siulliulluni eqqaavaa siulersuisuni ilaasortat Jørgen Isak Olsen aamma Lina Ravn Davidsen suleqataalluareerlutik namminneq kissaateqarnertik naapertorlugu siulersuisuninnga ilaasortaajunnaarput. Taarsiullugillu iserput Eqalunnguaq Christiansen Nuumminngaanneersoq aammalu Gunnar Sørensen, taanna Gunnar Sørensen dommeriuni suleqataasartutut taanna ilisimalluarparput. Taavalu tassa suliniutissatut aalajangiunneqareernikuusoq tassalu meeqqat inuusuttuaqqallu assammik arsartarnerisa siuarsarneqarnissaat taanna nangissasoq assammik arsartartut kattuffiata TAK-p ataatsimeersuarnerani naqissuserneqarpoq. Inuuteq Silassen Dahl isertitsivoq. Nuuk taarsiiniarnerminni kukkuluttulaarnerat atorluarlugu tassa arsartoq ataaseq aniartorami. Suli immaqa oqarsinnaavugut inissivinnatik taamaalilluni inissaqarluarluni atorluarlugu isertippaa Inuutip. 16-14. Aamma Rune Sandgreen. Rune appakaalluarluni. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Aqissiami målini isersimavoq tamatumuuna ippassaq arsarluaqisoq Ilannguaq Stork Johansen. Pissanganassaaq qanoq aallartissanersoq. Eqqartorsimasinnaavaat Imaanooq ajunngivissumik assigisaqattaareersoq aamma unammisaasa eqqartorsimasinnaammassuk suut tungaatigut isertitseriarfigisassanerlugu. Aamma aallartilluareernikoqimmat suli periarfissaajuassaaq minutsit 30 kingulliit Ilannguaq iluatsitsivallaanngeriataassappat. Muusaraannguaq Ostermann Søholm isertitsivoq. Ukutaani Kreutzmannip eqqaasaa soorluuna inissivissimanngitsoq. Målit ajornanngippallaamik isertinneqartut taakku unikaallattariaqartut. Muusaraannguaq Ostermann Søholmip aatsaaginnaq taanna ajornannginnerpaa. Målimiittoq Nuummi. Asseraluarpaa Ilannguup, attoraluarpaa. Sakkortulaakasimmillu Carlo Lyberth isertitseriarami iserpoq. Aana arriillisinnaaq takussavarput. Ajunngivissumik asseraluarpaa. Asuli målip tungaanut. Ja. Sangugami. Naligiileqqipput unammisut 17-17. Periarfissarsiorput. Muti Mike. Aamma. Inissittuavillugu Malik Rosing. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Eqqissiimiallalaariarlutik tunioraanertik maannakkut nanginnialerpaat. Minutsit sisamassaat maannakkut ingerlavoq mumereernermi Aqqalu Sandgreen. Aamma ajunngitsumik inissillugu. Aqqalu Sandgreenip uani unamminermi isertitaasa tallimaat. Arriillisinnaanera takuarput. Pisissinnaanini tamaat atorluarlugu. Aap. Målimiit isigilluariarlugu inissikkaa. Tamakku sungiusaatini immaqa ilinniutit malilluinnarlugit. Arsaq anivoq. Nuuk minutserpassuit siuaqqanikuunani siuaqqinnissamik periarfissaqarpoq una saassussinersa iluatsissinnaagunikku. Iserpoq. Aamma nalilerpaa arsaq isertut aamma. Aajuna. Ja. Aap. Aap. Suu, titarneq ilumut qaangerlugu. Malik Kleist Andersen. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Erni Rasmussen Johansen aamma inissisimalluaqigami nalerpiaani takusinnaalluaramiuk. Aamma torrallavillugu inissilluaqalugu Angutimmarik Kreutzmann. Assammi arsartarnermini isertitaasa issarisimassanerpaat, ja. Aap, suu. Talia sukkasaqaaq taamatut isertitseriaraangami inissaqarluariarluni. Taama. Aammalu arpalersornissamut inissaqarluni. Kisianni killinganut Carlo Lyberthimut tunniuteriaat iluatsinngitsoq isikkamini attorneqarsimammat. Sassarterfigineqannginnami. Malik Kleist Andersen uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Taamaalilluni Nuuk målimik ataatsimik siuarsimaqqilaalerpoq. Nagdlunguaqissiaq periarfissaarsioqqipput. Kisiannili arsaq katattoorpaat. Tunniuteriarnerani sakkukinaartoorpasikkamikku. Tassa taanna ilaannikkut immaqa ulapilersornerup kinguneranik. Suu, Aqqalu Sandgrenip uninngaqqaalaarnera assersuisuni sanilliullutik ataatsimik amerlanerulaarnissaminnut periarfissarsissutigigaluaramikku. Nuummiut periarfissarsioqqilerput, Bruno Sandgren. Malik Kleist Andersen. Isertitseqqippoq. Bruno Sandgren minutsini marlunni anisinneqarpoq. Angitinnera Kreutzmann appakaatereersoq ajammagu. Aajuna ilisarnaatigilluakkani kringlemik taaneqartartoq qallunaatoorlugu. Aamma titarnerup killingani ikiorneqarluarami Albert Alaufesen Lyberthimit inissaq taanna pisariaqartitani. Akutaani Kreutzmann isertitsivoq. Taamaasillutillu Aqissiarmiut 20-rput. 20-rput. Ukua dommerit nakkutilliivianeertut. Aap, nikisippaat. Malinnaaniapiloorput, muinnissaq sioqqullugu. Sekundilersuunitsinngitsoramikku. Iluatsittaqattaareerlugu. Anni Kleist Andersen. Tassani immaqa ikinnerugamik. Taama siusitsiisukkut immaqa iserteriassanngikkaluarpaat taama oqarfigissagunarpaat ilaasa. Periarfissamik taamaalillugu Aqissiaq tunigamikku. Suli sekundit 55 Nuuk ataatsimik ikinnerupput. Aqissiarmiut aamma immaqa ulapittoornermi kingorna aamma taanna arsaq annaasoramikku periarfissatsiaq ataatsimik amerlanerullutik saassussallutik. Rundgangimi taasartagaat titarnerup killinganiit anillilluni arsaq tunniullugu. Aqqalu Sandgren, Anni Kleist Andersen. Taakanngaanniit taamatut isertitsisoq takukulanngilarput. Ja. Aqqalu Sandgren immaqa aamma oqarsinnaavugut assersuisut suliassaraluat. Ja, taama oqartaraarpugut pissinnaniluunniit iserteriaramiuk. Taamaasilluni Nuuk målinik marlunnik siuarsimalerpoq. Minutserpassuit muminnissaq sioqqullugu. Aqissiaq siuaqqajuarpoq. Malik Rosing. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Suli tassa imminnut ingerlaqatigerujoorput. Aqissiaq 21-rpoq, Nuuk 22-aqasoq. Nuannivimmik unammipput minutsit qulissaat immikkoortup aappaani ingerlavoq, tassa minutsit 20 sinnerlugit suli unammissapput. Uku unammisut naammassippata takutitsisoqaqqaassaaq. Taava taanna takutitsineq naammasseriarpat arnani GSS aamma Iligiit unammissapput. Iligiit finalimut anngussinnaanissaq periarfissaqarfiginiassagunikku pinngitsoorlutik ajugaasariaqarput. Aqissiaq periarfissarsiorput. Tunniussinerliornerit amerlapput. Taanna ulapippallaarnaveersaarnissaq qaqugukkut arsaq nunamut tutsiinnarallarlugu eqqissilluni saassusserujoqaarnissaq minutsini kingullerni tamarmik ukua Iligiit marluk iluatsinngitsooqattaarpaat. Nunaqqassiap periarfissarsiorput. Kutaaneq. Tassa taanna Aqissiarmiut pinngitsoortinniagassaat tassami ataasiakkaarluni nammineq arsamik ingerlatseriarluni isertitseriarnissaq. Suleqatigiilluni. Unnginnerusarpoq. Aammalumi tassa iluatsippaat. Arsaq tigummimmersoqqaarlugu Inuuteq Silassen Dahl isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa. Aammali assersuinermi inissiaaratik tamanna René Kleist. Malik Kleist Andersenip atorluarpaa arfineq-aappassaa isertitsilluni. Uani unamminermi ilimini aamma naleqartorujussuuvoq Malik Kleist Andersen. Arsarluartorujussuuvoq maannamut. Aamma saassusseriarami maannakkut anillattartut malunnarpoq assersuinermi. Ai, Qeqqorpianut inissigaluinnartussaarpaa. Angumeeqqarluinnarpaa Akutaaneq Kreutzmannip. Angutimmarik Kreutzmann tigummineqarmat Aqissiaq arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Minutsit 18-it suli unammineq ingerlasussaavoq. Pissanganarpoq minutsit 15 kingulliit, immaqaluunniit aamma qulit kingulliit. Aqissiap nukissamiut tamanna qanoq inissisimaffigiumaarneraa. Ippassuunnukkut unammineq kingulleq tamaviaarfioqisoq. Timimikkut malugisimariaannaavaat. Inissittu. Malik Rosing. Allorneq ataaseq naammaginnguatsiarpaa uani. Torrallavillugu Malik Rosingip isertippaa. Aamma attorneq kingulleq tassani. Suu. Oqartariaqarpugut dommerit talitik qullaqqareeraat. Tassa taanna Aqissiarmiut pikkoriffigisaat ataasiakkaarlutik isertitseriarsinnaanertik. Suli periarfissannguinngitsoq. Malik Kleist Andersen isertitseriarmat Aqissiaq minutsit arlalialugit kinguaqqareerluni siuaqqalaalernissaminut maanna periarfissaqarpoq. Søren Kreutzmannip anisimagallarnera sivisulaarpoq. 23-23. Aamma. Torrallavillugu. Aappassaanik. Minutsit immaqa ataatsip iluani. Malik Rosing. Ataasiinnarmut iserteriarneq ajoramiuk. Aatsaannaq teqeqquani illuatungerpiaanut iserteriarpaa. Tamatumuuna aatsaaginnaq isertitani kingulleq teqeqqup illuatungerpiaanut inissillugu. Taamaalilluni målmandimut siumut naatsorsoruminaalluni suat tungaanoorniarneraa. Måli tamaasa aamma oqarsinnaavoq teqeqqut tamarmik ammasaramik assersuisuninngaanniit iluamik assersorneqanngikkaanni taanna malunnarpoq. Assersuisut aamma suliassartik suliarilluarnerisa kingunerivaat. Titarneq qaangerlugu tummaqqasoqarmat Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aajuna kingusinaarfigiallakkamikku. Nikkulaannguaq Berthelsen. Aportereernermi kingorna aatsaat tassunga pigaluarpoq. Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. 24-24. Arfineq-aappassaa isertitsilluni. Minutsit 15 sinnilaarlugit amigaataapput. Uku unammisuusut tamarmik naligiinnarneq naammagisinnaanngilaat finalimut anngussinnaaniassagunik. Pinngitsoorani arlaat ajugaasariaqarpoq. Nateq allarterneqaqqilaarallassaaq. Akutaanerup malunnarpoq takusinnaagamiuk Pulaffissani matoreersoq 3 meteri pissarsiariniarlugu. Ima, pissarsiaralugulu. Anersaartulaarlutik taamaallaat aamma periarfissaniipput. Angutimmaat Kreutzmann qasuersaartinneqarallartoq maannakkut Søren Kreutzmann isersimatinneqarpoq. Ukioq manna aamma Aqissiap iluaqutigivissorpaa Søren Kreutzmann. Aqqalu Sandgrenip arsaq kaavisillualaavippaa. Arsassaavillu. Arsap siulliuniuffiginerani uani arpattumut naakkami René Kleist, René Eriksen Petersen. Taamaasilluni Nissumiut takanna annerpasippoq. Singernerminik. Aamma equsuutallassimavoq, tummartoorsimanerpaa. Aajuna. Aap, aap, ja. Suu. Singernermini, ja, equsuutarrappoq Søren Kreutzmannip isigaa tummatarrakkamiuk. Ja. Nalaatsornut tamanna pivoq. Ja. Aamma annernertaqisoq. Suu. Taamaalisoorluni. Tupinnanngitsumik aniartorallarpoq. Nukannguaq Salomonsenilu iserluni taakani. Talerpiata tungaanut saamittut inissilluni. Takussuarput qanoq iserluartigiumaarnersoq. Unamminermi minutsit 16-issaat mumereernermi muminnissarlu sioqqullugu isersimanikuunani aamma imaasiannallaannagassaasarunannginnami. Taamaakkami. Taama sivistivisumik anisimareerluni iserneq. Aqissiarmiut kukkullattaasuulerput minutsini kingullerni. Immaqa team timeout pisariaqartissinnaavaat aamma qasulernerup pianik imaassinnaavoq tamakku kukkulernerit takkutillattaalersut. Taamaammat immaqa pivallaannginnerani kukkunerit arlaatigut team timeoutiutigaluni anersaartulaarluni mikissat kingulliit pissarsiaralugit. Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Qulingiluassaa Immanuel Lennert maannakkut isersimaqqilerpoq. Aqqalulli iserteriagaa uani soriarsinnaanagu. Oqartariaqarpugut Aqqalu Sandgreen ippassaq immaqa arsarluarpallaannginnini maannakkut killormut saatippaa. Torrallavillugu Akutaana Kreutzmann. Ippassaq arlaliarlugu takuarput Nagdlunguup Aqissiallu unammineranni. Målit nikingassutaasut allaat sisamat angusaraluaraat imminnut angusaqattaapput. Målit nikingassutaasut maannakkut marluupput. Ippassaq unammineq assersuutigut tussagutsigu. Aqissiaq suli angumateqqeriataarsinnaavoq. Ilaana, suli kukkunaveersaaqqissaarsinnaaguni. Assammi arsarnermi minutsit 12 sivisoorujussuupput. Dommerip tallini kivittariaqarpaa. Taamaattorli Angutimmarik Kreutzmann qulingiluassaa isertitsivoq. 27-26, minutsit 18 ingerlareerput, tassa minutsit 12 suli amigaataapput. Unammineq nuannerluinnartoq ingerlavoq. Usaannguaq Ostermann Søholm. Minutsit 11 sekundillu 40. Kuluttoqattaarput tamarmik. Kikkummita team timeout atoqqaassavaat. Suu. Tamarmik marlunnik suli periarfissaqarput. Uani immikkoortup aappaani suli atorneqanngilaq. Aamma muminnissaq sioqqullugu taamaapput, sivisoorujussuarmik team timeoutertoqanngilaq. Ippassaq takoraluarpoq qanoq iluaqutaasartiginersoq. Bruno Sandgreen. Ajunngilluinnartumik tunioraatereerlutik Nuuk. Bruno Sandgreen isertitsivoq, aana takussavarput arriitsinnerani assersorneqarpianngivilluni. 28-26. Muti Mike. Torrallavillugu. Straffi. Ilummut appakaanniarnerani sikanneqarami aana arriitsinnerat takussavarput. Ajunngivissumik Aqissiaq tunioraallutik ammarpaat Nuup assersuisui aammalu Angutit Mike isertilluavillugu. Qulissaa isertitsivoq. Taamaasilluni målimi kiassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Tassa unammineq una aalajangiisorujussuusussat ilaat kikkut finalimut angussinnaaneranni pissanganarluinnartumik suli ingerlavoq. Minutsillu. Naligiiginnassappata Nagdlunguup finalimut angunnissaminut tamanna angussinnaanissaminut iluaqutigilertussaavaa. Apeqqutaallunili aqagu aamma Nuummut unamminissaat pissanganassagunaqisoq. Apeqqutaaqataassalluni. Maanooqqap attoqillappaa, naamik. Naamik, inertulaarami. Uumerianngajavikkaluarpaa. Nuup periarfissarsioqqipput. Uani malunnarpoq. Nuup saassussinera taakani, Nuup saassussiffia sammivia najoqqutaassagaanni saamiata tungaaniittorujussuuvoq. Taamaattumik aamma Aqqalu Sandgreen taakani isertitseqattaarpoq. Naluara Aqissiap tamanna aamma eqqartulaartariaqassaneraa, taamaattorli aamma aajuna Nukannguaq Salomonsen isertitsivoq. Tunilluarneqarami Malik Kleist Andersenimit aana arriitsinnerat takussavarput. Nuuk 29-qarpoq, Aqissiaq 27-qartoq, minutsit arfineq-pingasut sekundillu 30 sinnilaarlugit suli amigaataapput. Qeqqani assut assersuinertik Nuuk ajornartorsiutigivaat. Aqqanilissaa uani unamminermi Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. Naluara arlaatigut Nuup misilissinnaanera ippassaq iluatsittorujussuugamikku Akkutaanerlu Angutimmarillu immikkut paaraluit. Nagdlunguup ippassaq taanna iluatsikkamiuk. Taamaasilluni aamma tunioraanniarnerat arriillisingaatsiarlugu. Periarfissarsiorpoq Nuuk. Dommeri tassunga kivippaa. Asseqqissaavani aamma Nukannguaq Salomonsen. Akornusersorneqannginnami aamma. Aajuna inissaqartitaangaatsiarpoq ilummut pisseriarnissaminut. Minutsini kingullerni Nuup qeqqa assersuiffitsik iluatsinniartariaqarpaat tassuunaannaavikkut Aqissiaq isaatitsigami. Arlaatigut sinai ammarlugilluunniit immaqa qeqqa qanilliffiginerullugu arlaatigut iliortariaqarput. Aana soorlu takuarput. Sinaatigut isertitseriartikkamikkit. Minutsit arfineq-marluinnanngortut Nuuk siuaqqanermini målimik ataatsimik kilasiallassinnaaguni eqqissiallaatigingaatsiarsinnaavaa. Taamaasillunilu aamma ajugaassappat Nuuk suli tamarmik ajugaasinnaapput. Taama minutsit amerlatigisut iluanni qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Kisianni Nuuk ajugaassagaluarpat aamma tamanna qanilliallappoq Bruno Sandgreenip isertitsineratigut. Oqarsinnaalertussaavugut aqagu Nagdlunguamut semifinalimut taaneqarsinnaasut pisussaassaaq. Aqissiap uani assersuinermini ataqatigiinnertik minutsini kingullerni amigaatigilaramikku arlaatigut immaqa team timeoutertik eqqartulaartuugunikku iluaqutaasinnaavoq. Torrallaavillugu. Tunniukkaluarpaat kisianni titarneq tummarsimagamiuk Albert Alaufesen Lyberthip. Minutsit arfinillit amigaataapput. Aamma anersaartortinneqalaarnissani pisariaqartilerpaseqalaaraluarpaa Albert Alofsen Lyberthip minutserpassuit isersimavoq. Anerpiarunanngilarmi uani unamminermi. Unammiit arsaq annaavaat, Aqissiaq sukkasuumik saassussipput. Aammalu iluatsillugu. Kaaleeraq Pavia Lyberth uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaasilluni målinik kiassutaasut marlunngorput. 31-29. Pissanganarsaaripput suli tamarmik. Aatsaannguaq Nuuk isertitsisimasuunik måli sisamanngorsinnaagaluaramik. Illuatungaanilli tassa marluinnanngortippaat ingerlaannaq. Periarfissarsioqqipput. Frikast. Nateq soorluuna aallarterneqalaassasoq. Kigsikkamikku. Ja, taama oqartariaqarpugut. Tassa uani assersorluarniartariaqarpaat Aqissiap minutsit tallimaajunnaramik målit tamarmik naleqartorujussuugamik maannakkut. Aamma malunnarpoq aajuku siuarnerupput Aqissiarmiut assersuinerminni maannakkut arsaq pissarsiaaniarsaralugu. Tamannalu Nuuk isertitsissutigivaa. Nukannguaq Salomonsen. Pingasut isernermini minutsit isersimaffini atorluartorujussuuai. Illuanilu aamma ingerlaannaq, Nukutaaneq. Nukissani kingulliit atorpasillugit. Aap. Tassa taanna ajugaarusussuseq. Minutsit sisamat målinik kiassutaasut marluk. Suli ajugaanissaq qulakkeerneqanngilaq. Naligiinnarneq Nagdlunguup iluaqutigisussaavaa finalimut anngussinnaaniassaguli. Nuuk periarfissarsiorpoq. Målimiit qullerpaat. Nukannguaq Salomonsen. Ja, uanilu ingerlagami. Albert Alaufesen, uani. Aap. Takusinnaavarput, ja. Aammalu. Attorlugu. Ingerlaarfiata tungaanut. Ja. Suli univigani tummarluni. Tassa taanna eqqaasarput maannakkut inatsisiniilernikuugami assersuisoq. Tassunga isumaginnittussaavoq. Aqqalu Sandgreen uani unamminermi aqqanilissaa isertitsivoq. Målit pingasut, minutsit pingasut, sekundillu 15-it. Aqissiaq pinngitsoorani uani unamminermi, saassussinermi isertitsisariaqarpoq. Aamma uteqqissinnaanissaq taanna pigiinnassaguniuk. Målimiittoq anisippaat Aqissiarmiut. Periarfissarsiorput 3 meterillutilli. Minutsit pissanganarluinnartut pingasungajaat. Amigaatigaavut. Nukutaaneq. Ja, soorlu aamma minutsini marlunni. Kinuanik. Ja. Tigugamiuk. Aamma assortunngivippaa. Ja. Ingerlatiinnartussagaluarpaa. Aajuna. Ja. Kingusinaarfigigamiuk. Simon Hysholt. Sekundit ingerlapput, minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu suli. Aqissiarmiut ataatsimik anisitaasertaqarput. Centimeterpassuunngillat. Ja. Arsap isernissaanut amigaatigineqartut. Målimiit anisimanera takullugu Nuummiut isertippaat ungasianiit. Aqqalu Sandgreen isertitsisoralugu. Team timeout. Tusaalaassavagut. Kingusippoq. Taanna. Ja. Team timeout. 40 sekundit. Amigarpugut. Anillattuartorpoq. Eqqaamallugu. Inuuteq piareersimaannarpoq tuuta. Aku. Imaluunniit ajunngilaq. Ja. Aalajangigassara ajunngilaq. Målerpasilerpoq. Hej, forsvar, iluatsilaartigu. Ila. Tunniussinerlunnera sianiinnassavasi. Arsaakkamik. Hej, allatut ajornaqaaq, sianersortaarpugut. Sukkasuumik. Ila. Målipallattariaqarpugut forsvarilu. Tassa eqqaavaat chance tigusariaqarpaat maannakkut minutsit marluk sekundit 15 taamaallaat amigaataapput målinillu sisamanik. Maannakkut kinguaqqallutik 34-30 taamaammat. Allaanerusumik iliuuseqarnissaa ajornakusoorpoq. Ja. Tassa taanna periarfissaq iliuusissatuanngoqqasoq massakkut. Isertitserialerput, qularnanngilaq taanna. Isertillugulumi Akutaana Kreutzmann. Nuummiut 30 sekundit Aqissiarmiut suli ataatsimik anisitaasartaqarput. Nuummiut periarfissarsiorput. Tunioraterujoorpaat. Nukingeratik arsaq. Ja. Suli ingerlaterujoorsinnaavaat. Sekundit. Tassa målit pingasut suli siuaqqapput Nuummiut. Taannalu sekundit tamarmik oqarsinnaavugut. Aajuna atorluarlugu Bruno Sandgren isertitsivoq. Tassa taamaasilluni aqagu Nuuk aamma Nagdlunguaq nalunaaqutaq marluk qeqqa aallartittumik unammilerpata taakkunani ajugaasut finalimut annguttussaassapput. Inuuteq Silassen Dahl isertitsivoq. Minutsi ataaseq sekundit 13. Pointeqatigiilerput taamaasilluni aamma pointeqatigiilissapput Nagdlunguarlu. Taava tassa aqagu naligiinnassaagaluarpata målit nikingassutaasut taakkuulerumaarput. Aalajangiisussat. Aalajangiisuusussat. Pissanganarsiartuaaq. Tassa sekundit suli 22, 20, Nuuk ataatsimik ikinnerupput. Arsartoqarneqarsimavoq Aqissiarmiunit taamaattumik Nuummiut suli tigummivaat. Carlo Lyberth. Isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Aqissiarmiut suli chance. Malissorpaat. Målit marluk, sekundit 40. Nuummiut tamakkerput. Sekundit 30 iluanni målit marluk. Angutinnaveersaarnissaq immaqa. Ja. Pingajullugu, soorlu arsartuminut oqaluttussanngorpoq. Team time. Pissanganarpoq aamma Aqissiarmiut suna eqqartorsimassaneraat, arlaat måleriartiinnassanerlugu chance tigullugu isertitsinngitsuussaguni ingerlaannaq saassusseqqissinnaagami målilu ataaseq aamma pissarsiarisinnaallugu imaluunniit utaqqiinnassanerlugu arsaq tunioraakkaat suli sikkanngitsoq arsaq tunniussimagamikku. Sekundit 33 amigaataapput, Nuuk arsamik tigummipput. Tunioraterujoorput. Aalajangerlugu una unammineq. Muusarannguaq isertitsivoq. Arsarlu Aqissiarmiut aamma annaagamikku ingerlaannaq Nuummiut. Aamma Mutimmarik annertoorpoq aamma. Arsap. Tummartigunarami. Ja. Asseriarniarnermini aajuna. Ja. Uani. Ja, aamma singernera. Kisiannili isersimaannarpoq. Ja. Straffi pissarsiaraat Nuup, Aqqalu Sandgrenilu isertitseriaqqissaaq. Isertittunili. Sekundit 10. Aqissiaq. Periarfissarsiorput. Iluatsillugulu. Nuuk, taamaalilluni 36-aarluni ajugaavoq, Aqissiaq 34-aartoq. Taamaalillutik Nuup periarfissaq finalimut suli tigummivaat, Aqissiarmiut ippassaq ajorsarnermikkut Nagdlunguamut aammalu maannakkut Nuummut, taamaalillutik tassa periarfissaarupput finalimut aqagu anngunnissamut, aqagu unammiussaapput GSS-imut, tassani taanna aamma ajugaaniartariaqassavaat soorunami pointitigut taavalu arlaatigut immaqa oqarsinnaavugut neriuuteqarlutik, ukua Nagdlunguakkut Nuullu arlaatigut arsarsinnaasut, Aqissiamut iluaqutaasumik. Plus 2 Nuup pissarsiarivaa. Taava ullumikkut Nagdlunguaq qasuersaarput. Aap, Nagdlunguup Nuuk plus 14-imut pivoq. Nagdlunguaq plus 3-miilluni. Bruno Sandgreen uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Assersuilluaqiami uani unamminermi. Tassa unaana eqqartuleruttorlugu angutit inissisimaneranni Nuuk massakkut målit nikingassutaat Nagdlunguarlu pointeqatigiilerput. Taava tassa målit nikingassutaanni Nuuk plus 14-imut pivoq. Aqagu unamminissat sioqqullugit Nagdlunguaq plus 3-miilluni. Taama imaappoq tassa aqagu naligiinnarneq Nuummut naammappoq. Ja. Finalimut angussinnaanissamut Nagdlunguaq pinngitsoorani aqagu Nuummut ajugaasariaqarpoq. Taamaattumik aqagu nalunaaqutaq marluk qeqqa unammineq aallartittussaq pissanganartorujussuusussaavoq. Arnat unamminerat aallartissaaq aliikkusersuisunik, akunniliisoqareerpat. Nipilersortartut ilisimaneqarluartut Tornat taakku akunniliisussaammata. Uumanngaanniit mikrofonit peerallarpagut. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.